chini je Bwskangni tini je lamsokmani panda, block president kwtal wngmani ang mamani yagulo boro ekta lamsokmani ekta panda khaikha. Bwskangni samung bahai wngnai swngmani to bwskang samung same wngnai. Tang khe tangwi same wngnai khe party ni agibo party ni je system moto cholio. Tabuk je party o party ni system moto cholinai. Khe party ni raida twi cholai khe same no raida wngnai, same no samung wngnai. Chwng protek amchaio tabuk to agi chwng samung khailaikha, aphuru chwng o jaga o MLA kwrwi, ang tabuk nijoswo MLA wngkha. MLA wngkhe MLA ni je capacity, jeswk lukurok chubaimasa, haikhe chwng chubai tongo. Tai protek area o thathango tamo tamo chubajaknai tongkho, haikhe chwng chubai tongo. Hwnkhe haikhe no elaka thangwi, amchaio thangwi chwng nai samung khai tongo. Khe chwng jeta decision o jeta khainani chetogo, jeta lukurok je demand khaimani. Abo simi se kunu bektini uansukma bai samung khaijakya. Hwnkhe abaino kwbangma amchaio thangwi chwng nai tongo, abo ekta part. Tei kaisa bahai khe chwng thansa tongwi bubagrano logri kwrak khe tonglainani. Hwnkhe kwrak khe tongwi se chini ekta wngkok manani, chini ekta nahamung, chini je odhikar, permanent ekta solution wngnani. Hwnkhe bubagrano loginani thansa tonglaidi, thansa tongdi hinwi no chwng kok pirunai. Hwnkhe o thansa jeba tongnai hakheno tongdi. Olo Golaghati o thansa jeba lukurok, agini block committee tongnai tai lukurok jeba samung khaikha, aboni samungni result o chwng mankha je difference, onek chwng kwplai wngmani, ang MLA wngmani onek difference. Hwnkhe Golaghati hai seat, SC reserve seat ni phano aswk difference wngnani kok tongbaiya, kintu oro lukurok agini je kwcham committee rok jeba samung khaikha, abo chwng result mankha. Hwnkhe hakheno chwng chini narwgwi, chini songothon je tongmani hakheno narwgwi no samung khainai hinwi chwng kok salaikha, hakheno chwng samung khailai. Hambai. O kwtal mamani. Golaghati lukurokno ang kok kwcharnai, kaisano ani koimung thansa tongdi, bubagrano logi rwdi, jotono kha ta baidi, kwbangma borok kwbangma kok sanai, khunu ta kandi, bubagrano naisigwi thansa tongdi hinwi joto lukurokno ang koinai, thansa o tongwi bubagrano logi rwdi. Hambai.